Beta bali kemarin, beta kemarin bali bagini nih. Jam berapa dulu nih? Pokoknya beta bali lambat ya, katalis. Di Papan Cabe. Se, itu 25 kapa? Kau umur? Ada pukul berapa? Paling. Aji. Jang manganto, ade. Ade manganto e. Dikit. Kamu lihat ping. Batul, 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 batul. Ini kalau ini kita duduk lagi, duduk. Di kepala. Jatuh tuh, jatuh, jatuh. Ini dia, sabantar semua isi. Harus isi. Harus isi. Saya menang, katong main bola tadi, Bang. Karena menang, kita menang paling banyak. Karas! Sudah, sudah, ada saja, mari saja. Ini saya punya, angkat, angkat, angkat. Harus lama di sini. Tadi ini balik lama. Bukan, pada satu merah, eh. Ya. Ambil satu. Ambil satu, ha. Ayo, ayo, ayo. Wow. Tengkir ka apa ka tampias. Tengkir di sana. Satu di sana. Banyak. Iya. Enak. Pecah deh. Apa ya? Apa? Daftar tuh. Ini berapa? Orang ade. Bagus. Duel. Ade. Bagaimana, Tiaras? Apa tuh? Ose punya! Kasih. Dorong aja. Kaya warung nih. Sadap. Anyong e, kaya di kompleks sih. Tanya lai, pendukung teras apa? Ini si sapa? Wah, kan todo. Habis, habis, habis. Ada lagi. Seng papa, seng papa, seng papa. Kenapa? Ya. Weh, tenang, Ade. Ose punya. Ih, Nungki. Ayo! Itu tank! Tembak. Ih. Apa tuh? Enak. Ih. Ih, jadi. Abis lagu. Tenang, Dek, tenang. Pici, pici. Pici, kaka. Tenang, tenang. Ayo, Tiara. Dua itu. Dua ini. Ada pantau sa. Kamu tiga punya itu. Orang Jawa 50. Ayo, ayo. Talalu lai. Dua. Mau besok apa ya? Besok toh? Iya, kayaknya besok. Salah. Ayo, Teras! Bisa! Tutup dia! Pintu kapa? Iya, pintu. Ayo, Teras! Teras, suara, Teras! Teras, suara! Patah, patah. Pici, kaka, pici. Weh, weh, Jidan. Kore. Ismail, kore, Ismail. Apa?